Hello guys, khe norok uansugwi tongkha na tamo mo swkang swkang no muya kotor rok phunukgwi tongkha hinwi, hinkhe omo phungni mai chana bagwi chwng muya kotor songo, hinkhe mairok chabai ako bai kwkwi no guitar tamwi tongma nugo do, bo khe kisa video rogo phaina muchungjakya, hinkhe ang khogwi bo guitar tamani abono khogwi video khaikha ta. Hinkhe khogwi tongmani bo saimanya do, hinkhe saimana kirimani, saimana kirimani tobo bini tamani no record khaina bagwi ang ukulok twi thangwi video chagwi naikha, phiyaba bo saimaya ang waisa khogwi video khaimani, hinkhe ang khe khogwi video ma khaikha hinwi rosajakmani, phiyaba kwkwi saimankhe kutukjaknai hinwi saimanwi tongo, haiphano khaikha. Khe obo khe sanja o ani mami kotor tei ani kunti dadang norok to sini baina bono puila bo ani video o nukjak. Borok berai tongna phaio. Bo phaikha hinkhe bike saka ma kana hwno. Hinkhe bini ama bike saka titi sai akaijago ta, lengjago bobo tabuk kisa torwi phaikha ba hili koko hai wngkha. Hinkhe bono bamwi tisana kona romwi tongnani hinkhe bo to ta mirigo hinkhe hai hinwi hilikjago hinwi ongkhorma se kana hwno hinwi toisa bini ama tisai ma rwphiyokha. Arkhe mirigwi tongo bo tabuk torna jora bwla. Hinkhe hai hai ma kasari rwphikha bo khe hai anondo yang bini ma khe hai kosto yang ama khe rapat chiroi tongo. Bo khe baini bwsajwk ta parani phanang ta bini bumung khe. Khe bobo berai tongna phaijak hinkhe obo khe horo ani mwnai bazarni bai bazarni singra thokjago hinwi bai singra mang duita duita busu twi hai hino sini bagwi kisa phano uansukya naila. Singra twi hai kasa. Tang sunu sunu singra. Hinkhe abo se bo thokjak hinwi se twi phaio hinwi nai sai tongo, hinkhe ba tei tamo sana tong si, kun khaina kwrwi kisa joli thangcha. Hinkhe kyo naidi ani nomna, ani rogo nainai hai rok wngwi tongo tang. Nari ani manwi berama rok se pura lik lagai wngjak. Haino udru mudru botol ba aro no hai chwrai rok phaikhe haino ulta palta khailai hwnkhe haino tong tonjago ang khe, hinkhe sap khaise ta ulo khaiyani hinwi. Tabuk hinkhe church o thangbai painai iko tamo nukha naidi obo khe rubber bwthai, rubber bwthai do. Sini yang para kwrwi da, tabuk tamo sini yang para boni yang omo haino chajaknai eko mwkhwi rok hinkhe kwrwi kha, amtwi rok hinkhe thai tongo hinkhe bo morokno phano video rok khlai chagwi tongtwi mase mo tamo jani wngjak kwrwi tamo rok hinwi sao hinkhe nwng tamo wngjak hinwi swngkha tang bo amse tamo wngjak hinwi swngma se misti chamani bok phalina khe sai rwjak tamo sai sini hino. Obo khe chini church ni wngko bogwi tong suo. O deacon, life deacon ni bwsajwk kusu. Hinkhe obo khe chwng haino girja ni, girja thangmani bathalai tonglai khe ta habya karwi. Hinkhe obo khe tini to Father's Day, obo Father's Day ni video. Hinkhe gift rwlaimani ta haino chikonsa sini Miss Mansi, bo bini taraf se chikonsa gift yapharmani sini church ni joto fathers tongnai rokno gift yapharo gamsa kaisa kaisa khe. Khe obono janija logisong borok yapharma rok ta. Happy Father's Day, koigenai. Chibai, chibai. Chibai. Hey, chibai, chibai, chibai. Obo hai kheno Kaitorni thani surimung, obo hai kheno thwiyasak bo tongthogwi tongwi manani wngthung. Hinkhe last o khe naitong o moi kwrwikha bini bwsai se phailiya dino, o kumui ni bwsai bo a bihik bai phailiya dino, hinkhe borok kwnwi no yaphar rwlaikha ta hai mwnwi laio. Ma mwnwi mani ang bo haino. Hinkhe obo hai kheno chwng yaphar laikha chini church ni members rok. Hinkhe obo khe gift rok yapharma yak ulo panda pairoromo fathers rokno picture nanani ba photo bunani bagwi bachar laikha. Hinkhe bui tonglaio, hinkhe bunai rok samnaigra di bwrwi rok mangsi. Hinkhe obo kheno photo bubaikha, ang khe eko church paimani yagulo buini scooty o thangwi philik phalak.